Lalu saja. Lanjut. Sorry, sorry. Aduh, sing tawang udah, bayu di dulu, terus aja. Yang curiga, aduh, ajak gamelan. Gamelan angklung, saya. Jenang ibu terus pakai mata. Iya, jenang wakil tulis, nah. Kumis. Cang éran, cang éran lo. Kéngkén. Suba jungkang, jungkring tukang payah tetep. Kumis wakil tulis, nah. Terus tanda menggantung. Aduh, aduh, sing ada nih meninggal banyak sih namanya. Wadah, ini lah kayaknya mereka. Sangkal bukan nih. Oh, aku tulis lah, ini, ini. Ini teman dia. Nah, hujan aku isi mic aja. Kalau jangan lah, sekarang ke. Yung tiban jangan lu ini. Tumben. Si mic mau, dia gantung. Ya, si moyong nih, yang ngejar. Pikir nih. Ini namanya taruh di bawah. Terus, jangan, ya, San. Aduh, iki. Terus apa sih taruh teng, kan? Loh, dua hasil tiban, hidup di teng, ngajak luwung, gitu. Lu nak pribadi, nanti. Apa? Paku bumi ya, karatan. Aduh, ngencel kan paku kita sih, ya. Paku betan. Teng angkat, terus ukuran pancing, 08. Cenian kayak kancing. Piran sih, belum. Cenik-cenik mangan, tawang, oke, jok nawagin. Ya, dia gitu. Papan mekelo singkan gitu. Wah, itu. Tumben ngaturang ayah. Sanggar sewa. Lindung saja nama. Boleh sanggar apa dah nih? Sanggar, sanggar. Sanggar napi nih kau, Wi? Ah, suaya, suaya. Ayo, ayo. Oh. Enggak bisa. Tepuk tangan dulu, Bang. Ini, Bang. Bang. Sama, Wi. Ajahin yuk, mana tuan-tuan yang duduk di mana. Bang Isu, kamu kene itu mau. Bujeng lah, kawan baru bisa satu teori. Teori 100, kayak 100. Oh. Coba nanti kayak gue. Baru tadi, baru tadi udah enggak kayak gitu. Nah, ini, ini. Apa? Apa ini? Pakai wak bajang. Ini pokok tak bajang. Nak dadi, nak tua tu ngajahin nak bajang. Malu bener. Ajahin malu, boya bisa, malu tembak. Aja. Nah, masih nak raga generasi ini. Aduh. Cang tumben sih ini ngawak cang ini. Nah, apa kan ini bakal inam cang? Kedua bunga kayak ngomong. Cang bang masih bunga ini menggebak sana kena bro. Cak caro apa mana? Hah? Pensil ini podol. Iya panci ya. Kadang lo, onyo buka kadang. Ini sih pedih lo. Yemir, bu, ibu, ibu. Cang selem, selem, cang bangga, selem, ya. Ijo letak bangga, selem, oh. Ya, nanti bawah kan selem, ada ya. Oh, ini nak kemenangan mati, selem, poleng lo. Ini bau selem, bau putih, wah. Oh, ya, terus dua tubuh. Nang ujang sing gelar dulu, dulu cang, dulu cang. Si sudah, si sudah, si. Cang pules, pisan. Awak oké cang magadang. Nang ujang pules. Ci magadang ini. Magadang ini tolih nak. Beli gubuk ini. Sedek-sedek mimpi. Ngomong-ngomong iki cang bisa mimpi, cang mimpi sebenarnya. Apa tuh? Yang bodoh. Yang bodoh. Ibi, ibi ngumpulin Garuda Mas. Ay, kacang Garuda. Garuda Mas, oh, Garuda Mas. Kengken atas. Kebar saking, cing. Bu, jangan. Ijo mau kebar nih, berlayar ya. Tapi kan. Iya, iya. Segan, Cang, ya. Nah, nah. Kebar saja, gebuk, Garuda. Tuh, enggak. Enggak, Cang. Enggak, nah. Dia gang itu, ya. Gitu. Cepet, kan, Bang? Cinta. Ngon di Sudi, ancam. Budi ancam panah. Tadi sih beli tuh. Ewa makin ngae, Gong. Tahu kan ada sih. Daripada Ci sing ten ngae. Iya, sama. Minjem sama aja. Biang sayur aja sih. Oh, biang. Apa? Dia, eh? Apa? Ini mau gending. Nah, jadi ini sedang lagi pemarek di Kediri Raja. Saja, saja. Iringan Gusti Patih Matri. Jadi sedang masih kegiatan dunia, do kerakak, kekek, kayak ini. Apa tugas lo gaenen? Sambatan nama lu ni, lah tamu-tamu ulung ni. Oh, ini kelimpit apa apa ni, saya heran gue. Sing kelimpit, karpet bolong ni. Ya, raja, lu tiba, nu kan masih bolong. Kan isi apa? Buta isi. Oh, ini so wake, utah gas ni. Ayan sih. Ini bunyi suta wake tu, padang, terawati. Iya, sama terawati. Nah, jadi, nah, gini, gini. Nah, apa? Apa tahu malu ini? Cepat, cepat ini. Ayo, ayo, ayo. Kadén cang lulu nih, terus sibak si gambaran. Dia buat tuh. Sibuk buat itu. Aja, buat mau kira dia awak, ini kan. Tunggal tuh kayak udah. Jadi balik. Pakai dan tiang-tiang yang nanang sakit, khawatir. Pokoknya mungkin dia sih semua. Iya. Nanang sakit. Meng semuanya. Nah, jadi ini tuh gua pakai papa. Subuh. Betul, Mama. Jangan asik. Maturang ayah sing tek bayu, Bu. Lah, lah, sebelum bayu. Nah, jadi, nah, lihat ngibur diri. Oh, tadi Mas. Ngibur lagi, guys. Apa hiburan oke, nggak suara? Iya. Yo, nak ngibur, kira awak. Ini coba. Ini, ini. Apa kan nanti ini aja ngaji nanti. Sepeda itu bakal. Lu terserah. Oh, itu Pak Mina. Cacak suwi. Paling benar, kuning benar. Kulit tidurin panggung. Kak, kak. Sangkal motor nang demen nih, kan? Iya, nggak sang hidup yang dengan Pak Wina gede. Biar aku sing lucu, pura-pura gede, bener. Sing Pak Wina, mangku. Mangku, mangku, mangku. Ada kuning baju, aduh, marah putih, cocok aja yang punya. Benci nggak bodoh. Terus, tai dur batu. Ngawagin. Batu dur tai. Nah, jadi, coba kena. Apa? Nah, yo celepang. Yo pesuang itu lah. Taruh, taruh semua. Contohnya, taruh semua. Selalu lah. Kayak bisa ngomong nih banget ini. Cabul nih, cabul. Aduh. Nya, udah nangki. Oke, ya. Cabul. Bok dawa cara mangku cabul. Oh, lagi. Ijo dah. Nah, ijo, ijo. Kayak dalam. Nah, kali ini apa dah? Kalau masih. Wakil ngomong cabul, apa nih cabul gitu nah? Sing to kancing apa dah, Ustaz? Eh, kancing apa? Sama bakal. Eh, arti mana? Aduh. Ya, nama. Sing sadar, Pak, dua gak bakal sautin. Aneh lah. Hah? Gimana? Oh, padang. Oh. Bentuk nih cara layangan ci dua. Eh, apa nih? Layangan ci dua, ci nama? Nama? Oh, keléné. Ada. Boyo-boyo kéné sama jadi ya. Cara laklak pun bener. Isi laklak ya. Yo kabitang barak. Yo celak. Cerita. Cerita kayak gini. Cerita gini loh. Apa no? Apa ya tuh? Sing sok. Belum, cek. Dia bilang masuk. Ke mana? Masuk di mana? Turun sebelah. Terus sama. Ngapa sih jadi tau? Jit samping. Lemer kok jit samping ya, ya juga cepet. Iya. Cuman nyelak jit samping. Nyelak kuangan nih. Jit samping jelas-jelas. Apa nih? Gas seni aku. Gas seni tau. Wih. Kita anak saya kok jit samping kacit tuh. Kok gading ah? Bukan cenik nyelak jit samping, kok gedé jit kebo. Pusing. Eh, mau mainan jit. Oh. Nah, mainan bawah, apa ya, tadi ya? Eh, jangan, jangan, jangan. Apa mau gini? Nyempan. Mau gini, maksud gini sih? Eh. Salah masih. Apa? Nah, nah, nah. Apa lantang lusuh? Pelitang anggut-anggut. Celepang uli muncuk, antep ke bongkol. Disubané suud, ditu melisah di tanah. Oh. Bos lawung. Pikirin tadi tuh. Lantang lusuh. Apa? Anggut-anggut. Nah. Ada. Engkén? Saya curiga. Iya, curiga. BBC ya. Apa? BBC. Ada. Ini pada masuk. Iya, buka link saya ini. BBC. Si montok. Iya. Nama apa sih? L O L O. K. L O L O K. Apa? Sing mani, sing mani. Oh, sama. Lah, sing mani, kasih nih, buat ini. Ayo. Apa lo? Benar apa sih? Sing, awakin. Apa, Mak? Biu. Biu dawa pelutang. Angut-angut ya. Lepas ke bungut di pesuun, tungang kuliahnya. Itu. Tak itu jadi. Ini kak lagi jadi. Aduh, ya, hari tenang, saya sibuk tenang. Mulai sekaman, kayaknya. Seket, ya, retang saja. Kayak sibuk berik, masa? Sama tekan wakil doang nih. Saru pan Mandala aja. Pan Adel, Yusin Tingen, kayaknya apa? Wah, jak, jak. Nah, Yusin Tingen, kayaknya Yusin Mani ngomong tuh, ini tidak dua, tidak jadi dia, atau ini sebenarnya tuh. Dina makin regin, itu bu kesempatan dia cari oke itu. Kecak sama oke. Maluan di lagu kena dibuat, itu kan, regin dengan gaya. Tulian di KBM. Nah, ini kok, tulian ini kok sih. Apa tuh? Cucun cang ini belum balik, ini selebihnya ini kan manis kena. Sama lah, cucun sini apa nih? Ayo dong, kalau si anu nang uang. Coba cek. Sing ada nak adat nih, makatan cawan. Iya. Sing itu dong. Sudah tadi, tadi. Ya, nak dia nyuli jenang lah. Bagus, masih gigih. Apa dia sakit hati sini? Ya, tuh sakit hati, kok. Cang, ten, terjebak sih. Empuk cek dia nak lu. Sing lu remen lu. Nganca-nganca nih. Remen. Buka kartu ya nih. Yang dua dia sakit hati. Sing, awalnya bodi dong, pun gua mau gedé. Oh, saya misi. Apa kena pakai saya kupu-kupu nih? Aduh. Saya gelisah, Wan. Saja, Bapak. Ini bumi Gerubug suba. Kenyal gua wayah, Bang, Mak. Saja, Bok, keraung-keraung dengan sandikala cicing di perempatan. Oh, cicing getek. Kemudian. Wah, iya. Cak etas nih. Selamat, selamat. Gua sih jago. Yes, tadi. Aduh. Kéngkén jani solusi di mapan bumi kéné nih. Yén kéné untuk bos mekelo, udah lala kéné dan kang idin. Itu ada solusi. Dija to? Di Gusti Patih. Gusti Patih. Yes, sir. Langsung. Itu ada awak solusi yang takoni. Punapi niki kada bisa beribuk bumi kéngkén Gusti. Nah, ya sih, betul. Wah, mau mikirin masih. Oh, aduh. Kan ada Gusti Patih emang gitu. Kayaknya bang, kayak motor kayaknya. Gaji nama tok masih. Oh, betul. Lantang kilin Gusti. Nah. Jalan aja ngoyong ini. Masih ngoyong. Wah, ngil. Kopi dong. Jengkel. Pangan kopi lah. Wadah. Wah, gini. Ah. Mencelep. Kita mencelep. Ini belum tiba yang sama-sama nih. Aduh, pembelaan sih puas lagi bunyi, aduh. Puas pembelaan tuh, kembali. Yang tadi sudah kayak ngejar lagi bunyi tuh. Ah. Nah, akhirnya Gusti Patih, ngiring medal, Gusti. Ngiring medal, medal, Gusti. Duh, wayah payasan mekelo sejarah. Dengan kenjok. Anggo, anggo bukti titiang antara kemenangan Gusti Patih. Cang mawi malu pisan. Sing saja kéto niki. Aja kita nak mawibawa, bagus, putih. Oh, otot gedé. Do sing bin kuang. Cik niku Gusti. Paman. Donyen sanget Paman ngaju manggela. Jelé kelawan melah. Tuah Paman masih ning ngelah. Titiang boya ngaju. Wantah sujati sané katurang titiang. Sujati, sujati. Nah, main, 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 kenapa, Paman? Inggih, Gusti. Paman. Ada jani katakonang gelah. Napi nika, Gusti? Durus, Paman. Sasukat gelah ngabin linggih anaké agung. Dini di Kediri Raja. Kénkén mirib pakrimi panjak ring gelah, Paman. Yén indik pakrimi sampunang sumanang saya, Gusti. Sami panjak trepti, rep sirep, santukan Gusti pawikan dados pangabih iriki ring Kediri Raja. Ayo, Gusti. Sané pinaka manggala, sané nyelem, nyelem dengan buah kengal, Gusti. Paman. Yén buat pasuécan sah, ané katiba kapining panjak, kéto masih tekén padéwékan Paman. Dija mirib kuang. Gusti, yén indik pasuécan sané katakénang, sami asih duaning Gusti dana kapining panjak, kaping kalih i panjak nénten surut-surut ngaturang pangubakti ring anggan Gusti. Inggih, Gusti. Sayuwakti pining atur inggih tiang, Gusti. Nah, suksma nyaca Paman. Paman. Inggih, Gusti. Dadi tumbén Paman semeng nangkilin gelah. Apa mirib ada wicara? Lautang Paman matur. Inggih, sakadi puniki, Gusti. Mangkin gumi sampun nyat. Benyek benyah idep kuyak gubuk. Wénten nika panjak gelem mangkin saja ampun tanem. Sing kéto nih. Saja nih, Pak. Kenyal kadi naik Bambang. Masyarakat kadi nyewot Bang Bambang, bego anu Gusti. Iya, Paman. Tuh mula sing ja oleh, mula ekat-ekat i walu natek sirah. Sasukat panglamat tolak nyentuh Paman. Kéto to nih. Sinan léak laju ngaé kerupuk. Saja, Pak. Walu natek wirah, lemah sakti manut guna. Macam nyah padahal itu. Punapi kepada makin isi. Nah, do Paman semenang saya. Lah jadi kekayangan nunas ica tekén ica. Kami kuasa. Ini sapunika titiang layani. Paman. Inggih, Gusti. Inggih, Gusti. Sing terasa suba teken yén di kayangan dalem. Jalan manusia kok, Paman. Ya, sing terasa, oh, teken jalan kayangan dalem. Itu luwih lah. Kori Agung Kayangan. Aduh, Pak. Sasukan Gusti Patih Making ngambil bumi. Dek ini luwung pembangunan. Maksud itu, Gusti. Mari, Pak. Apa? Wah, kunci. Montor paling kayu oleh apa? Iya, tuh sih. Jén, tuh. Dangin, dangin, no. Apa? Gedé saja aja nih, kubu. Iya. Kalau kita Spanyol. Menghayal dah pakai tuh. Hijau ada betul ini. Kita Spanyol. Nah, ada apanya tuh, Paman? Kula Gusti, iki nyanyi kosong ora? Iki Gusti, ada petani yang satu Gusti, oh. Iya, saja, Paman. Nah, main tanah sana. Ini, ngiring, ngiring, Gusti. Penasaran, Pak. Nah, bos sujatin. Di tempat kini ada tari. Yén bodi ini jantung, Bek. Apanya tuh? Di. Tadi jantung.